Kolming lia um ka ngailut ka nam mite ho. The Kuki Media, tuni hiche video hin vekit ho jouse nabon un chibai. Tujan hin special tah in guest mi ni hin nei uvin. Hiche hi alim hun hung soh a kona hi boncha het soh kei jing diu ka tahsan in. Tulai tah a, i nam sung uva dinga, Kuki community sunga dinga hi nasatah a mitin kipapina, mitin in kipana i nei u mi ho lah khat ahin. Adeh in Meitei gal kipat a kona hin, niseh a hi tuni chan gei a hin kum thum nai lam hung hi tah vang hin, mipin i ngalel pen u hi political solution hi ahin. Hiche in mu teng ule, mi jouse kana hi kilhem dinga hi kinep u ahin. Ahinlah vangset um tah in tuni chan gei hin solution um thei nailou toh lhon ahin. Niseh in, agolpa agolnu lupna, aji acha, api apu lupna lhan mun jona niseh a hi mitlhi kithi, hulmang mo a hinkho mang jing hi i hi nalai uvin. Hiche tobang hinkho phat khat i man jing lai uva, i nam sung uva Pathen in eipeh u hijong kati nom in, tuni hin i lunggim niu ahilou le i muiset niuva jong a video ho i vet le kinuidoh jeng thei khom ahi, i nampiu nasatah hin cholip, Jangminlal te i ti diu ham, Lethaolun te i ti diu ham, amaho toh hin tujan phat hin kihoulimna i nei diu ti chu hetsahna kan nei hitin. So, i bonchauvin thanom tah a na ve a, tujan special guest a i nei teni nalim cheh ding temna kan nei uvin ahi. Masapen in lamkai teni Haosapu le Director pu nani hunin ka limna ka ngailutna chibai kan pe chai. Chibai, chibai. Chibai. Okay, okay. Tujan hi interview gun gun jong hi behseh louvin thei le nom in i kihoulim diu ka deisah in na. Serious behseh lou a i kihou diu ka deisah in. Amasapen a dinga hin nangni min na het dan hi hile hin. Akhatna hi Haosapu hile, Haosapu hi jeng hin. Delhi a um vang a hi Haosapu hi jeng hin. Khat hile, Lethaolun pa ahilou le, Jangminlal pa te hi nampin na het hun ahi tan, nangni title chu chu hin. Ngainom in ngaida hun nong le chun mipin na hetna hun ahin. Ahin hiche hi nangni original ahilou jeh hin themkhat tuni hin mipin na het chen nom hun ding ka tahsan jeh chun introduce phat chomcha nei ga neipeh hun ding ka ga deisah in na. Masapen a hin Director pan phat hin la masa le chun phante ban la Haosapun lau na. Amasapen in hitabang phat pha eipe uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Amen. Chule secondly, The Kuki Media na, U Lalboi ma chunga kipa thu kasei in, hitabang platform hoitah kiti le, jat dang nam dang ho banga lentah tah million subscribers nei kihi jongle eiho dinga chu alen mama khat ahitan. Chule ga ngaito dinga chu ga gel dinga chu kati. Political lamkai ho toh na kihou le, na kilom in kiti jing le keini chu ipi ham, just a comedian na kahi hon in. Kiphat lam jong um in amasapen in sei dingin. Ahivang kiphat lam a chu phatea ga ngaito le chun nang na sei ma banga chu nampi natong kigel ahitai, nampi nui na thei chu nampi natong kigel jing mai jing in. Keima self introduction a ga lut pe pe ing kating, kei min hi hile Ngamminlen Haokip ahin, ka umna hile Churachandpur, L Gamnom na, L Gamnom a ka um ahi. Chule ji ka nei tan, cha jong ni ka nei te. Tua hi hoiya na um ham themkhat nan sei tha de ha. Tua hi Delhi a ka um ahi. Okay, okay. Abana Haosapu nang phat nan la thei de ham. Kei hi ka min hi Henkhosei Haokip ahin. Tua ka umnau hi Delhi Munirka, Lethaolun pa toh ka in u kinai chat ahin. Chule Lamka langa khu B Kholmun a khu ka um u ahi. Okay, okay, okay. B Kholmun a kona na potdoh le Delhi a haosa na ga pu dan chu na. Ahi ma hitai. Lethaolun te haosa kihitai. Ala, alhangpi a tulai hi ipi na natoh jiu na, ipi ti na kimanchah hun na. Nitin hinkho man dan ti mai ute. Tulai hi genthei tah a nop kasah hon e. Ti dinga, na katong hon pon tulai hi na. Masanga chu kana tong ji hon nan, kana tong ji hon nan kiti le, ama chu kache che na hung ta kilou in Haosapu chu eidei pon hin jongle. Lha masang chun katong in ahinla tulai katong kit tapon hita hi, athingthei a sei dingin kithase doh dan na, YouTube lang ho video neo khat kibol le, aban le thil boipi dang dang ho kiboipi le. Na hi phaten in kitong hi, na toh lou pet ti ding hi, kei hi. Okay, okay. Nge, kei jong, Sei, sei. Tu le tu hi na katong poi. Oh. Ei, tu le tu hi na katong hi, kei hi. Kakibah chan hon hi. Suti na, government in suti na pi hon lai ta dan chu. Ala, Haosapu nang introduction a chun themkhat ka ga het be nom khat um in, ji na nei tam? Ji vang ka nei hi nai, ka nei nai poi. Okay, okay, okay. Tujan phat a kihoulimna hi, hithei hen lang hile, Lethaolun nu jong chu jao le, nom dehset ding ahin, ahin la. Toh le tham boi ji iti diu ham. Ama hi simlai, ahin alai ji hin tujan phat hi, i lah uva jao thei lou hi ti chu audience ho henga ka ga hetsah hin tin. Okay, tu lang, tu hin thudoh lang hung lut leu hen chomkhat. Hiche comedy hi nahung kipat pat uva kona hi na kihouto uva nan pat jing u ham ahilou le, director pan nangma ona nan pat masat ham, iti a nan pat u hitam themkhat nan sei thei le ha. Kan patna hi ken ka changa ka hin bol hi na. Okay. Episode ijat ham ni le thum ahilou le, i masa shorts time a kan hin bol in, kei kahung kipatna hi in. Alhangpi a kahung kipatna hi tukum July hi. July a pat a chun thum ban hung kitho pan na. Episode khat le ni jou a chu Haosapu toh hin kahung kitho hi, haosa ja lou a hi changa ichan tah thung lou hi kan geldoh phat na. Ale Haosapu, nungah hon ipi ti na kou ji am, Haosapu, Haosapu na ti tho am, iti na kou tam tua hi? Kei hi, hiche comedy masanga chu ka min hi, ka min a ana kou uvin, hiche comedy ka bol jou uva kona, alen aneo ti asin Haosapu ti a kou doh jing u hi. Okay, ka ginmo pe pe hi na. Ale, director pu Ngamin ka ga dong nom khat chu. Hiche comedy nan pat hi, iti a pat a hiche bol ding hi lunggel, lunggulna nan nei pan ham ahilou le, na gollhang a pat a hi atot se mong mong ni him, ipi tin hung kimanchah hiche nan bol dan ham themkhat a thusim nan sei thei de ha. Kei, hiche comedy hi bol mong mong ding jong kana ti dih hi na. Okay. And ga anung chi kit le hin, totse, ti chu kei ka mi totse mong mong kahi in, ka gollhang lai kiti le cha pat a chu kana tot ji in, i sei min sei le na sei sei jeng ti mai thei hi in, ahivang a chu themkhat ga hetthem theina ding a chu ga kinung chi jep le. Masang lai chun, masang lai kiti le kum 6, kum 7 masang ho chun video ho neo kha kana bol chin ahivang, iti tabang a hi content sem ding, channel kihon ding ti ho ka lung a nem kha pon na. Okay. Itia hi mi hon status ho, Facebook ho ana post jin. Ahinla phat hung chi chi le, itia Lethaolun toh Jangminlal umchan ding tabang kha akinelna khat kahin bol in. Nang pa sanga kei pa kengkoh len jo te kha. Hiche te chu ginchat sangin ahung viral tan na. Okay. Chule, kahung kipatna ding ahi, khatvei kaloi ho toh hin gari a kalhai uvin, Gypsy khat a kalhai uvin. Lampi pam a hi numei ni kipu hi chu, chulai a Sarbung lah a khu. Ale keiho kani masa ve o. Mei mei hi chu, kati mei mei a kan in kan nui hi chu. Chi chu, ni khat, ni khat ha khat kahai nu tai. Ni khat sunga hi million views hung ding chu. Hiti phat na chu ipi ham thanopna hung kinei a na. Ipi tohna kitoh tohna pan nom in kitoh hen katia chu channel, Facebook a chu kahung kipat na kahung machal e ti ding dan e. Okay, okay, okay. Kipa ume. Thil khat hi interest point khat hung lendoh teng le hin kilunglut pai ji khat ahi na. Hiche point umlou vang chu mo chi chi ji chu um ji lou hin. Ahile, tuchan a hi episode ijat ho chan tabang nabol doh tauva Haosapu? Tu le tua keiho ka episode hi ijat tabang ahi ta de o. Kei jong vang kahet ta hi. Ijat ta. Ijat ta, director pu nang sei ti mo. Kei jong exact vang kahe hin na, season 1 na khu, season 1 na khu episode 9 chan ho um di hin, aban season 2 a khu episode 8 chan ho um di hin. Season 3 hi episode 5 hi pha u ham? Kahet talou. Tam tho dan ahi tai na. 5 le kilom. 20 ho hi dan e. Okay, okay. Phachom thim tah nan bol doh ahi ta. Ahile hiche nabol na lah lah uva hi, hoiche episode hi hit pen a nahet uvem tuchan a hi? Nani ni huna nadonbut thei u ne. Haosapu nang kasei te hoiche. Kei gel dan a, ahit pen ding kakoi khu. kei kajao masana pen, machine ahung kipohdoh na, Lenhaolun te final episode chi pen khu ahi. Okay, okay. Chi khu. Season 1 chi pen a kona khu, chi khu hit pen dinga kakoi. Ahile, director pu, hiche machine hi hoilai a na gachoh uva, ijat man lom lom hi, tulai hin inam sung thu chu jouse hi ve na le, Lenhaolun te machine ajao lou le, hithei taponte kiti ta. Hoilai na choh am? Donald Trump in Modi a kalah son hi hiche machine khu na. Mun dang a hi a copy jat jat um vang a hi ori um talou hin. Hiche Modi koma kalah son. Nasa mong mong e tulai hi. Nan minister ho kihou pha le na. Jah dinga nei bol u chu ipi ham boina nei um phat na chu kei koma tha to hi. Tulai hi dongma kingai lai jing a jong hi Lethaolun te machine min aho lai tan na. Machine man tamtah khat nan podoh kha. Ahile tua hi episode hi phachom thim tah chu nahung cheu ahitan. Script ho hi nakithokhom ji hon a, nasuhtoh hon ham ahiloule, kon namopoh jep hon ham dialogue script ho hi na? Hiche hi a script dialogue ima jouse ahung kipatna hi Lethaolun pan ama khun ahin bol ji, hiti ding, khati ding ati ji, chukho abal in kou ji, kei kache phat le khun, laiya kho aman ahin sei ji, chukho kei alhangpi a ama on ngan ngan e, ima jouse hi. Okay, okay. Ale, director pu min tamtah jah thei um ahin na. Lethaolun le Jangminlal khel khel nan jah hi. Minu mipa tamtah in kachapa min toh hung kitoh kha e tia hi. Totna tabang a hi complain in seiloi um kha ji tho am? Kachapa min, kamin toh kitoh e tia complain vang hi kaja kha hin na. Okay. Totna tabang a hin sei chu um in, totna tabang a kei min he ti ho tabang chun sei chu um in, ahivangin, asia sei chu um pon. Ama lama teni min kahin lah lona kal kali hile, kei kaloi teni hin na. Kaloi te, kei dia ka classmate ahin, ani hon a kei dia ka classmate ahi min teni. Okay, okay, okay. Ale, na episode nu hi vena le hin, Lethaolun nu panna hi atam behseh pon na. Atamjo hi haosapu toh nangni role hi aha che in. Hiche lai hi numei ajao teng le nom jo ji am ahiloule numei bei a ibol le navah jo ji am, ipi ti nakimanchah ji am chulai kah hi? Haosapu a sei ti tu. Numei, ima jouse numei ajao le anom in a. Keiho ang khu, Lethaolun nu khu, itia lekha sim lou lai helang le chu phat changa kajaosah hon ding ahin. Ama khu keini chu le itia khatvei kakikou hon a le nao katoh hon lou. Hichat chat thei, ama khu lekha sim ahi jeh a khu phat nong imacha nei kha be ji lou, chi jeh a khu hung jao ji lou. Alhangpi a vang chu numei ajao le chu nom teitei, pi pi lang hijongle. Pasal ngen jong alolhing jou lou, numei ngen jong lolhing jou lou na. Ei kithokhom a le, ima chu nom jep tina ahi. Ale mabana hi tua hi. Anu pa chu tom ja, amo mo nga min jong avet nom jep me na, ikihel le. Lethaolun nu didi chu amel jong ahoi na. Tujan ikihouna hi na ja le, nom mo sa la ta tin amel ahoi min avet nom e. Kei het dan in na. Mabana hi episode tua hi lhadoh dinga na gu jong um dan hi. Mabana hi episode lhadoh ding natho sao, ahilou le tho bang kha i um am tua hi? Aum hi. Keiho hi video hi, tujana katho le, khovah masanga khu, khovah phat phat lung ka upload pei pei ji, katho to khun upload kipang pei pei jing ji hi keiho hi. Okay. Episode khat boldohna dinga hi lung le tha tamtah alut ding katahsan in na. Video editing na hin, nathonau, na scene, na role, nakapna ho hin. Chuteng le, adeh in tabang ho a hi phat ha lah ding hi dialogue ahin. Script dialogue hin, nasatah a phat aneh ding katahsan in. Video khat, content khat, ahilou le episode khat hung sodohna dinga hi, ichan geiya na hahsatpi thou vang? Hiche hahsat ken gasei le, hiche hahsat lang hi, ina kihe be po. Lethaolun pa hi, ima jouse ama mopoh jeh a hi, dialogue hen lang editing hijongle. Ima jouse aman mopoh jeh a hi sei ding hi kahe be pon. Ahivang hahsa pen in tete kei kagel dan chu editing hi he. Pung kal hala. Ahala pen ni kakoi chu. Ale, Lethaolun pa nang sei ti mo. Ichan gei a hahsa um chu hi. Jan khovah deh deh a najih ni um ji tho. Iti khat hi ma, la hi hen lang script video ding hen lang pi jong le. Sot a kigel to, khatvei gel a kigel a kitho vang kikhim ho mong in a, hui ji la hi hen lang pi hi jong le, anal na va ni. Alhangpi a hi kei hin abong loi script atam jo hi, abong le te kana bona katoh lai chu kana toh na khu dung kagel jia chi ana le ti ho khu notes a kasut lut jin. Ahivang chi chu tam pon na. Episode 20 la hi 20 ho doh la hi alhangpi a thum kal hilou din alhangpi a hi adang sisi vang hi jinga tho ding, tuni a tho ding ti le tuni mama hi kajih ji hin na. Kajih jin, kagel jin, kajih jin. Haosa pu nge pho ding a hung lhung ji ta chu abang le ama jong hin tin. Ama um lai chang a kajih ji nalai chu, kachai ji nai lou chu me. Ti. Phat alut tho in na, hichang chu hijong le, gasei kom khat chu sei hile. Next episode ti le nan lha doh diu, nan lha doh diu ham ti phat le. Kei chu unlimited na chu idea nei ni sam kati ji. Abul lang chu themkhat chu akibol thei, akibol thei kiti le themkhat sei ding ho akihouna. Tu lang a hi aban ban a story time a chi pa na hi. Ei a hi ipi ham, kom khat thusei kitho le. Achaina bou se anal ding a kibol go lou in tin. Aham doh chan se uva khu nuijat na um thei ding na, dialogue um thei ding a khu. The whole conversation, the whole sentence ding a khu kibol go ji le. Ipi ham phat anal abang le. Ilung a, ilung kichip lou ni le chun jih ding mong mong kei lou he na. Ahivang a chu tai kibum le, kigel, kigel, a ban a kijih lut ji. Haosa pun sei bang a chu editing vang a hai. Editing ha ding hi. Editing keu ahi pon. Na scene na i khat dan ho hi. Abong abai a na suhtoh le le hi ding ahin. Hichin na thao a suhchol ding sat ding hi. Hala haosa pu, Lethaolun pan invite nan bol masanga hi, hitabang ho film ahilou le comedy hen lang album ho jong le chilang ka hi lunglut na na nei ji tho am? Hichi Lethaolun pan invite na bol masanga chu, ama anaopa ho toh keiho kakivop u hin, Jacob, abanle hichea Tuibong a workshop nei, workshop a khu, anei hita neilou ta, U Satpu amaho loi tah khun, mun tinau kana va jiuva, video dan diu ti vel a khu, kana lam lele jiu hi, India Gate mai lang khu, kana mo lam lam jing jiu. Hichi vai kona chu ama Lethaolun pan, chia thanom inte ti kha anei hi di ha. Hichi ama comedy a chu, in kou hi chu. Nam nan chu nam chan chu avet avet na hichi pa hong hi la thei nante ti dan chu. Ale, haosa pu title na pi khu na lunglhai na? Alunglhai sel e. Tua in kei haosa pu kati e te. Okay, okay, aphai. Delhi a hi haosa umlou hel ahin, nahon haosa nan semdoh hi. Mi sanga i chungnun nau khat ahi. Gam le go inei neilou kahe ta hi. Haosa masapen hi. City a dinga. Ahile, chulai hin, khangthah lang ho chu themkhat aji khat um nan tin tua kadoh nom hi. Ahen lang ho, inu ipa te ho, gol lang ho hin, tehse lang ho hin. Lethaolun le Jangminlal khu ve leu. Kibang dih dih, kibang lou hiu khat asuh in. Alim hun nong khu ve le, apa Xerox le le asuh kit in. Hichi lai pa hi, i le i na suh to, ipi ti na bol ham, themkhat nan hilchen thei de hao, director pu nangin. Apa thisan a kon hi sa. Ipi kilo mo da da. Among lien ta phat ta. Hichi hi, haosa pu in sei o, Jang le Lethaolun chu ama te neng chum le ka kido sa leo ya. Nge na, man le ga ja hon le, vet hling sel de. Kei cha he kati lou mi haosa pu nong nom be ji a, kei lou he mix cha. Ka jinu cha hi chu la, iti nang cha hi di. Chulai ka hi athu na suhtoh lou lai am? Chulai ka hung kichai nai lou de. Machine kisan gei lungdong ta chu mem keiho insung. Machine in jong het them thei lou ta. Ale, na dialogue lah lah va hi, dialogue ijat kibol long le film a jong hi achi khat um jin na. Tuni chana hi, hoichi lai pen hichi pen na sa nam khat ve ve hin sei hun ti mo. Kei het dan a hi, Jangminlal in asei a, kei vang ima kahet them thei mong mong kahe, chi pen vang hu chi pen ding ahi. Adang hong chu chi nan, ahivang chi pen go na chi pen ahi. Okay. Abana director pu nang ipi achi a ne na. Nang pa sanga kei pa. Chong chu hile, ipi ti sei ding ham. A source ti ding ham, akipatna lang ahi tan na, akipatna ti ahi thou ve chong chu. Kasei ma banga chu chapang teni hi chu cha hung kipan ahin. Aban le, hiche toh chun, khat imacha kihet them thei ta mong mong hi ti vang hi ha viral pen na. Ai na chapang teni na man teni khu khat pa khu khutbu chao an kibu lou le man thei hi ji hin. A chao khu hoi an la kin u tam hin hilchen un ti. Koi koi am khat, i nam sung uva hiche chao bupi ngai cha khu tamtah um hi. Tui a hala don sa, tui ha don sa di chu khuti lou le. Khat le chu la mi tamtah in kibu thei lou le ta. Hiche chao jang khun kilahna khu a, Lethaolun a nu na pi hi na. Episode ijat ham khat na khu. Lethaolun nu bye bye kiti ham. Chula khu nu na pi hi. Ahile, mabana hi, idam u le nangni jong hi. Nangni nop le da kahepon, mipi hin, aban nan tho jom jing diu hi, kinem tah a nga lel, a nga jing diu katahsan in. Hitoh lhon a chu nangni jong boi lheh jong le chun na kiham bol lhon a aban hi, mipi suhhalna dinga hi nan bol be hon di jong hi katahsan in. Hiche lai jinga hi Lethaolun nu hi la bye bye ina bol u hitan. Tua hi ama khel ding hi achom khat nga, chom khat ngaito a pha ham ahilou le, ama on pha jo hi nga ding ham ipi ti na gel lhon a. Ngaito a pha hi, na ti lha haosapu. Haosapu na min lou tha ba nom ta ding ana. Lou tha ba nom ta. Hi tho chu na, haosapu dinga chu thom hao mo mo ne tai. Avel vel a da lai ta. Tua hi Lalneihao nu ding bol ding hi. Oh. Aum sa ta bang ai te. Ale, tukum na episode nei vet la Christmas thu nan sei uvin. Man lou dingin na sei lha uvin. Nangni hi la Christmas mang dinga nahung un dia, nahung un lou dia, sei un ti mo. Lethaolun pa hi langa chu gari tol to Christmas mang dinga hung gu hi le kilom e. Tu hap, tu lha to bang le hung ta vat ta. Kei hi langa hi ama tol na nunga hi kei chom kan tol be di na lai hi. Hi langa gam le go chu nan suhtup ngai di chu na. Delhi to gamgi sisi. Tho ho hin kikai doh in tin. Thopal ho hin kigen doh in tin. Lungmong sela hin kidalha tan te lang hi. Ahi. Kei hi tulha, lha kichai lang, ahilou le lha thah. Khat pen pen a hi in lang hi, hung po di kati e te. Okay, okay. Apha e, dama i kimuto diu, nga le lou min na. Ahile, Lethaolun pa thudoh khat in pe be kit leng. Haosapu hi la lam khat na gollhang hi na lai in, na vah na lai in na. Nang hichea na kimanchah ji hi, na inneipi a kona hi complain um ji tho am, mi vetset set in na um e. Ahilou le hiche ho po phat na sulut lut ne, inchen na suboi e ti ho complain um ji tho am, ahilou le ama nung avet na thikhu khu anui ji tho am. Complain chu abol kha hi na. Aman jong i support mama in. Okay. Ahivanga chu, ahivanga ta chu aphalou lang kachi got ta kilou in. Complain abol kha poi in. Aman jong support in, nui vang hi ma hi, ahivanga hi, ha nui behseh kha lou chu. Vi ta kei ma mi nui lou ti mong mong hin tin. Kei funny dan to, ama nui lou dan kibang lou kha, ve ham khat chu ka tho pet kho vet jia nui ji na chu, ahivang ha nui midang bang nui lou hi ma. Hina kibang i kichen kha jong la boina tah khat um in. Akituh ding khat Pathen in an gona na suhtup hun jong chu hin tin na. Jong chu kipa um tho tho e ti de mai. Ala haosapu, haosa khat hi a, gam leiset, gam vaipo toh i changa hin kho man man hahsa lou ham, phalbi lang lhung kit tan future plan ipi na sem am chilangkai. Chilangkai hi. Lou chu la hi mai na thei thei a kimai le len tin chom khat. Lou chu la. Chom khat hi. Lou chu la kimai ti di di kati na lai hi kei hi. Lou chu la ho hi tui ngap ham, mol chum ham, el chum dan ham? Lou chu la ho hi, kine kha kit diham, kine kha kit lou diham, kitin tin. Aga ga a um um khu kilo sita kilo ve ta. Ni a hung ga kit, hung ga kit lou, kihe lou. Chuvang kei tiam thei mong mong te. Machine chu nan la doh lou le kei doh ta pu ta. Chin ngai kai ba ta pu. Haosapu nang sei dan hi, mekhing jong kisonsat mo ai poi ti chu chana. He. Mekhing. Online chai vangin kihoulim u le, phat chi lam khe pon anom mama jingin. Atah kimu khom dih dih le hen nom cheh ding ahi na. Haosapu na natoh ham lekha nasim ji ham, ipi nabol dan ham Delhi a hi? Kei hi alhangpi a hi kache a kona hi natong ding mong mong kachen, ima jouse kakop lele ti ding ahi. Oh. Bol thei thei um a le, chuchu chomkhat kabol jin a. Mi khun, hila ka inkote khun sei le, Delhi a hi, Lethaolun te comedy tho ding a eisol doh bang jing tau hi me. Tu chunga ka thang e a chu la ichan gei a pan na ga la hon lam a. Final ni bou a ka che. Chu final ni bou a ka che hon keini. Oh. Football pe ana jao hon lou na. Hey. Ala, program itobang nam Delhi lang kimanchah ho, in langa toh, a kihina um ji tho am? Lunglen um am langa program kimang ji ho chu? Nangni ga vet dan in. A kikhina hi ipi ti sei ding ham. A kikhina jong um dih poi na. A kikhina ma kamu hi, a kikhina hi hile. Mi stadium ahile ground ga kimang ti ho bou hi a kikhina hin, ita gamla tah tah kiche ji ho hin. I lungput na le, ipi ham, game spirit nei dan ho imacha kikhi dih hi gamdang hi vang. Chuteng le Delhi hi itam na loi khat ahi na. Jang hi lungmun khat nang um inte. Ahile mabana hi itobang thusim buhdoh ding lunggel tohgon ho nanei u hinam future plan a hi? Tu ta dia chu ima jouse chu kijih nailou vang chun story jih ding hi na. Tamtah khat um ka geldoh ji nai vang chun ka bon tah ken ka sun lha ji hin. Episode dungjuia chi hi jai story hi ta hi jop, jop, jop ding ti hi lunggel ahi e. Camera hi la koi na kapsah ji hon ham, editing hi la koi na bolsah ji hon a? Camera hi keini mama ka kilah hon e. Ama role hi phat le kin ka la hita camera ka la. Kei role hi phat le aman la. Keini iti sei dia comedy kiti chi chi jong keini tho dan ha amo mo hin. Room bou, room khat a ka tho chai kei kei jing hon. Chuta le ama a thil sem, a product teni hung kap kit ji le, ka video bol lai ta ho chu ki delete kit ji. A room neo, room jong hi. Chapang umna chu um thei mong ahi na. Tua ga het thei ding a chun Lutpu Paipe kiti ho. A lenna gam padeh kiti ho na. Adang dang ho hi director um ahin, cameraman um ahin. Transportation ijakai hi ninglhing sena hi film industry khat mong mong dan a um ahin. Ahinla nangho bol hi vena le hin alhangpi a hi nangni ha kipeina hi ding ka ginmo jeh a chu kan doh ahin na. Ahile te, na kah la hi nam mite a kona hi, Lethaolun te khatvei sponsor nge ti ho, sponsor ho na mu ji tho uvam ahilou le, chiva hin cha na don uvo kipa um e ti ho, ngailut thilpeh ho hi na mu ji tho uvam? Kipa thu na sei nom hon ding ka tahsan e na mu hon a le na, phat nan la thei hon e. Henge, a um ji e na. Hichi hi thil ne na ne na dil, abang loi chun jang me le Lethaolun. Asangkhol na khelpi na ding ti ho jong um ji na. Henge, henge. Chi platform mang ta in themkhat clarification hin bol ing ka ting chilai ka hi. Lethaolun le Jangmilal khu, Sangkhol khu kikhelpi lou mong mong hin anei hon lou ahi poi. Okay. Ama teni identity ti bang a ki adan sa hi, ama ka khel kha mong mong hi ti va khu na lung lhadai um ji na. Ama teni nu mong mong a, ama teni hetna mong mong a chu kiasah ji hin. Ai, chule, i muntin gamtin a um u le nao ho kithopina, chini neo, chini dona ti um so so ve. Chule, amaho chung jouse a min chin la, ka pan jou pon, chule, abang loi in, this video is sponsored by tia min ho ga koi ding chu nom kit ji pouvin, hila khat na koi a, khat na koi lou ding chu i thei ji pon, hiti jeh in imacha kikoi ta pon. Amaho nopna tah kikoi lou hi jing in na choi lhangpi a. Okay, okay. Kikoi nom lou hi pon. Amaho chung jouse kipa thu ka sei jin. Amaho ana thilpha bolnau Pathen phattheina boh hen na. Amen. Episode khat bolna dinga hi nikho ijat ho tabang na suhlut ji uvem? Sum le pai expensive tho ji am? Keini episode khat na hi nikho jong ti dan kati. Apung kal ahi keini a hi. Kati chu na kigot tu chet hon a na bol hon dan chu na. Keini kigot jong um behseh lou, kati dan chu ama hin, ahi ding dan kha khu dialogue thil ho jih chai le, kei hi ka het ji lou chu. Haosapu hung phei o, video tho te ti le, ka chi a, amun a khu ka mo tho pei jing kit hon. Kigotna behseh vang hi aum be he keini a hi. Okay, okay, okay. Alhangpi a hi, apung kal a sei ding ahi. Video thona hi pung 5 hours tabang lut in. Lut ji tho chu na 5 hours. Aban le, editing bolna hi, editing jong hi anu, abang le khona anu, anom lou um jin, abang phone a lag thim a la ha di sa jin. Abang le editing bolna hi 5 to 7 hours kala ji. Chuchu i gentheipi na pen u khat ahin. I genthei nau hi mipin amu pha ji tapon na. Chu hi behind the scene a chi ji ji ahin. Chu tujan i kihoulimna kona chu min ahin hetthem ding ka tahsan in. Ale episode khat hi alhangpi a sponsor hin bol nom um le ijat jat ho tabang a hi sponsor bol thei a na koi ji hon am? Keini a hi, keima US dollar hi le ijat ham, India rupee le ijat ham? Keini a hi sikhar khat na kona hi jing he. Sikhar khat na kona. Kona chung. A rate imacha um pon na. Okay. Mi cheng khat cheng ni tuna lha video na tho pha leu. Wai wai na kihou na diu 100 200 ti ho jong la chu, hi jing e chu chu na. Achom a, midang ho bol bang ho expensive tah chu kibol chu ahipon na. Nangni bol hi jangkhai tah na bol hon vang a, asunga chu nangni na lel mama hon ahi. Hiche koi tabang sponsor bol nom ho hin. Agenthei nau hi behind the scene a, nung langa genthei na pen u hi hetpi uva. Themkhat beh jong chu, kei ga ngaijang ji diu jong chu ka deisah in na. Mi khat ho jong chu apha tho na na hin chu sanga chu. Min lunglut tah thanom tah in bol theina dinga hi, haosapu jong chu film tho hung teng la chi le, alam lha len na ding bahara ho be example na. Lamka a chadon na ding ti ho be chu. Alen doh thei chu apha e kati thu a kan doh hi. Tukum June a kha kipan u nan ti chu na. July. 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 July nan na kipan chu first episode ham chim sa chu adang na na bol am? Chi account mong mong chu hile 2019 langa chu PUBG ho kana kichim jin na. Okay. PUBG ho kapna kana man chu 2019 a pat a chu kitham talou chu chi account chu Gmail a, Gmail chu Gmail a kinei jing a lha ban le thil ho ipi ha game account ho lutna mei mei a kinei hin na. YouTube account a dinga hi kithim talou. Don don kidon lou hi. Ala, haosapu. Video chu kana upload kha na. Comedy na bol hi na lunglhai ji tho nam? Comedy tilou a hi, achom a hi, nangni profession hi itobang bang na nei u nam? Football team na him, volleyball team na him, nungah hel team na him, gamlem team na him, themkhat. Nangni kimanchah dan hin sei un ti mo. Gari tol thei. Gari tol thei. Le Haolun pa hi, ama hi gari tol, ama talent mong mong, gari tol thim mong mong hi. Nang a kisei teng. Min nang na tua ki. Ipi pi, sung langa games and sport hi nang ipi lang hi jong le na, talent na nei hon ipi pi um am? Themkhat sei un tong thusim hon. Kei vang hi, talent vang hi, ipi kanei ham jong kakihet nai hih be tu chan gei in. Ipi kabol thei a, ipi kabol thei lou ham jong kahet lou. Chong ka talent khat. Hiche mi, gava u te, ahilou le. Kei vang ka talent hi vang hi va hi. Mun tina va le le. Va na thip ham? Va na thip ham? Ala director pa nang talent na nei a sei ti mo. Talent hi ken jong ipi jong kanei a tot lang hi jing. Aban le thanop lang chu hile football peh hi ka thanom in na. To hi tin. La sa to ka thanom in. Okay, okay. Mi to peh jong ka thanom e ti tang a. Ahile, i kihoulim lim u le anom na, i kihoulim nau jong phat hung sot tan na. Aphat manlu tah neipi hon a, mipi entertain te koma, nangho, hiche Lethaolun te family background chungchang kihoulim thei a i um jeh un kipa thu kan sei in. Tuhin achaina ding ahin, nam mite henga vailhahna thucha, wishes itobang message nasei nom hon um kha am, phat neihin lahpeh hon in lang chu teng le phat khum kha taute o. Lo suppose ya. Nang sei masa to director nei chu mem. Heu ipi na sei, nam mite het dinga ti dan chu ipi context, ipi langkai thima khu sei diu ham kati dan chu. Na subscriber, na viewers ho henga message or na tujan hiche i kihounau hin ve ho chunga kipa thu sei nom na, lam chom chom anything. Okay, okay. Tuhin kihounau chu nom lheh in hijong le achaina lang chu ni thung tauvin. Kin le donga chi le va le ho, di jong i um so so uvin. Chule, ma ken sei nom pen chu, hiche The Kuki Media Channel hin ve a, hiche talk show kiti le, hiche ipi ham interview chat jong chei pon jong le, interaction kinei na hin ve ho jouse, naboncha chung uva kakipah in, chule kataona nom pen chu, na ve, na le, hiche lungset tah in, keini channel ahin, Honex Ngamin Kuki hin, chule The Kuki Media ti ho hi, hiche teni channel hi lungset tah in subscribe bol teitei u hitin. Video i vetna hile, a views 1 lakh, 2 lakh hung thei. Ahile subscribe vet le lhom chacha. Hiche dinmun hi ga vet ji le hin, itiham, mun khat seh seh ga meh ding khu achieve um nalai ve ti jong kimu thei in, hiche hi anal ji poi. Population lhomcha hiuvin, eiho kisan beh kisupport lou va, hiche meh ding thase na va hile. Ei pao a kibol hi, ei pao hi ho a ding ahin, ei pao hi ho in subscribe bol nom lou le, jat dang hung bol lou du thei sa hi. Lungset tah in kisupport jing u hitin, ni ipi ham, press lang hihen lang, interview kibolna lang hihen lang, tohna lang hihen lang, ipi jouse jong le. Lungset tah in kisupport jing u hitin, kihethem u hitin, setna, seikhel kivet sang uvin, seikhahna joh hi kichin dan got u hite. Pao me. Ala Haosapu nang, nang sei thei da ha. Kipa umin tuni lha, hiche The Kuki Media, Heolalboi Misao hin, Lethaolun te, Jangmilal te, gari thol them te, in kihoupina chung uva, kipa thu kasei in, hiche ama subscriber hi ho hihen lang, chutah le gari thol them te subscriber ho hijong le. I boncha kei uvin, kitho khom utin, pan la khom ute. Hiche keini a dinga hi, hiche min hitia houpina hi, amasapen a jong kei kahet na hin, hijeh chun kipa um behseh, kipa um val val e. Ale, ale, ale. Kipa um e na. Jo a bul langa kan sei bangin tujan hiche kihoulimna in gon u hi mipi tamtah i lung alhai diu, i vet nom soh kei diu katahsan in. Ajeh chu Meitei gal kipatna kona hi tuni geiya hi kei ti mi ti bonchauva hi nampi lunglai hi gil banga dap jing nalai ahin. Lungleng vai tah i um jing lai tah uva jong ei nuisah sah ho, Kuki comedian actor ho lah dinga, tutua dinga hi, ami jousen i ha ngaisang loi ho lah a khat ahiuvin, hijeh a chu houlimpina in nei u ahin. Phat manlu tah ahin peh nau chunga jong kipa thu avelin kan sei kit in. Tahsa damsel chan video thah kipah thanom in kilamto kit u hitin. Lethaolun te YouTube ahin, chuteng le The Kuki Media akihin. Bonchau hi namsung uva YouTube poimo mo ho hi khantou machalna i nei jing uva, i gam i nam a dinga thil phachom tamtah i boldoh jing theina diu hin, nam mite hon jong comment ahin, subscribe ahin, like ahin, lam chom chom a eima hitheina cha, thil hin bol ho thanop theina ding, kitilkhou theina ding hin pan hen lau te ti chu achaina iga sei diu hinte. Tujan a dingin video hi chan hitante. Bye bye taute na. Hey, bye bye, bye bye. Okay, okay, thank you so much.